Sonra bir anda araba şarampole doğru hızlı bir şekilde döndüğünü hatırlıyorum. Ben gözümü açtığımda kapı açılmış, vücudumun yarısı biraz böyle sarkmış dışarıya doğru. O şekilde uyandım ben. Hani insan ölmek istemez ya. Hani hayatı tutunmaya çalışır ya. O zaman bir mücadele gerçekten verdim. Şu yaşadığım 15 seneden sonra bazen düşünüyorum. Şimdiki aklım olsa hayatta kalmak için mücadele eder miydim? Hiç zannetmiyorum. Yürürken zorlandığımı görüyorum. Ama her seferinde de çok ilginçtir. Rüyanın sonunda idrak ediyorum ve şunu söylüyorum. Ya diyorum, benim boynumdan aşağısı tutmuyor. Ben yürüyemem diyorum ve ondan sonra rüya bitiyor. Uyanıyorum. Her seferinde aynı şey oluyor . Bu ara bir tane rüya gördüm ben. Peygamber Efendimiz'i gördüm rüyamda ama yüzünü değil. Kıyamet gibi bir kalabalık var Kabe'de. Böyle Kabe'yi tavaf ediyorlar. Önde bir tabut var. O Peygamber Efendimiz'in tabutuymuş ve onu dolandırıyorlar. Arkasından da benim tabutum gidiyor arkasından. Sizi tanıyabilir miyiz? İsmim Zafer, soyadım Altınışık. 1984 30 Ağustos doğumluyum. Afyon Kızılören ilçesinde doğdum, büyüdüm. Daha sonrasında eğitimimi de burada tamamladım. Askerliğimi yaptıktan sonra Antalya'da Halk Bankası'nda 1,5 sene çalıştıktan sonra yine 30 Ağustos 2009 tarihinde izinden Afyon'dan Antalya'ya dönerken bir trafik kazası geçirdik. Bu trafik kazasında benim boynum kırıldı. Birkaç tane omur. Bizim yanımızdaki şoförün 15 yaşındaki kızı vefat etti, Allah rahmet eylesin. Daha sonrasında tabii kendimde değildim ben. Gözümü Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde açtım. Orada boynumdaki kırılan omurlardan bir tanesinin omuriliğimi parçaladığını söylediler. Bu yüzden de boynumdan aşağısı felç kaldı. Geçtiğimiz günlerde 15. senesini doldurdu. 15 senedir bu şekilde hayatımı sürdürmeye devam ediyorum. Bu hastalıkla ne zaman karşılaştınız? 30 Ağustos'ta tam 15 seneyi doldurdu. Artık 16. seneye geçti. Öyle artık hastalık ev sahibi oldu. Peki gününüz nasıl geçiyor? Valla bir sıkıntı yoksa günüm birbirinin aynısı, kopyası gibi geçiyor. Gördüğünüz gibi 4 duvar bir odanın içerisinde. Çok fazla dışarıya çıkma şansım olmuyor. Genelde çıksam da hastaneden eve, evden hastaneye, o şekilde. Takdir edersiniz ki bir sürü sağlık sıkıntısı, sağlık sorunu yaşıyorum. Doğal olarak da hastaneye sürekli gidip gelmek gerekiyor. Zaten nöropatik ağrılar olsun, işte gaz sancıları olsun, diğer sıkıntılar olsun. Sürekli bunlarla uğraşmakla zaten günün çoğu geçiyor. İhtiyaçlarınızı nasıl gideriyorsunuz? İhtiyaç olarak tepeden tırnağa ellerim de tutmadığı için başkasına bağımlıyım. O da annemle teyzemden başka kimse olmadığı için işte kafamı kaşımaktan tutun su içmeye kadar her türlü ihtiyacım için başkasına ihtiyacım, başkasına muhtaçlığım var. Zaten sadece annem olduğu için başımda ihtiyaçlarımın hemen hemen hepsini annem gideriyor. Annem bakıyor o şekilde. En çok neyi özlüyorsunuz? Vallahi en çok neyi özlüyorum? Şu yaşadığımız zaman için soruyorsanız pek özlenebilir veya bir insanın yapmak isteyeceği çok fazla bir şey yok. Çünkü dünya artık eski dünya değil ya. Benim çocukluğumdaki, gençliğimdeki o dünya yok. İnsanlarda samimiyet yok. İklimler bile değişti artık. Artık Afyon'a kar yağmıyor. Karı özlüyorum. Bir şey özlediğim bir şey soruyorsanız kar yağmasını özledik. Afyon'da kara hasret kaldık. Bir odanın içinde yaşadığın zaman sık sık depresyon geçiriyor insan artık. Depresyona girer çıkar kendi kendimizin doktoru olduk. İnsan bunaldığı zaman bir şöyle çıkıp yürümek ister. Hiçbir yere gitmek değil ama şöyle bir yürümek ister. Tabii ki öyle bunaldığım zaman ben de dışarıya bir şöyle çıkıp yürümek, hava almak, dolaşmak istiyorum ama artık öyle bir imkanım yok maalesef. Bu da bizim kaderimiz. Yapacak bir şey yok. Anneniz size bakarken zorluk çekiyor mu? Annem de artık 70 yaşına merdiven dayadı. O da 55'li. Annemin de şimdiden değil daha öncelerden kalma sağlık sıkıntıları vardı omurgasında. Hem ortopedik hem nörolojik. 15 sene bir iki tane hastaya, engelliye tek başınıza bakıyorsunuz. Dışarı işleri sizde, ev işleri sizde, iki tane engellinin bakımı sizde. Ve 15 sene oldu. 15 senedir annem bir gece bile yatıp sabah kalkmadı. Bir gece bile uyumadı. Sürekli işte ben uyanıyorum, bir sıkıntı oluyor, çağırıyorum. Bir şekilde
uykusu bölünüyor. Ve onun da hani dediğim gibi boyun fıtığı var şu an. Bir de aşağıda belinde bir sıkıntı var. Kollarında sinir sıkışması var. O da bayağı artık sıkıntıya başladı. Tabii bakarken zorluk çekiyor. Zaten hani şöyle söyleyeyim, hani kendi açımdan evet çok zorluk çekiyorum. Yani çok sıkıntılar, ağrılar çekiyorum. Hani ben öyle tatlı canlı bir insan da değilim. Hani öyle az buçuk bir şeye şey yapmam ama hani öyle nöropatik ağrılar çekiyorum ki yeri geliyor hani bağıra bağıra ağlıyorum. 40 yaşında adamım ben. Bağıra bağıra ağlıyorum bayağı. Ama hani benim ağrıma giden onlar değil. Hani yeri geliyor annem de hastalanıyor ve hani ayağa kalkacak hali kalmıyor. Ama kalkmak zorunda. Yani çünkü o kalkmazsa biz yemek yiyemeyiz, su içemeyiz. Yani sağımdan soluma dönemem, hiçbir şey yapamam. Anlatabildim mi? Ve hani onun bu şekilde zorlanması, hani kendi çektiklerimden çok annemin hani zorlanarak, hani kendi bakıma ihtiyacı olduğu bir dönemde bu şekilde bana bakması, benim ona bakmam gereken zamanda onun bana bakması gerçekten en çok ağrıma giden şey diyebilirim. Şimdi anneniz size bakarken zorlanıyordur ve haliyle üzülür. Hiç böyle annenizi böyle ağlarken gördünüz mü? Ya tabii ilk başlarda çok ağladık yani ama şimdi artık ağlıyorsa da bana göstermemek için hani yanımda ağlamıyor. Artık gözümüzde yaş bitti. Artık ağlasak da içimize ağlıyoruz ya. Yani 15 sene ya. 15 sene ağlanır mı? Bir şekilde hayata tutunman gerekiyor. Bir şekilde devam etmen gerekiyor. Mücadele etmen gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Peki bu hastalığınız yüzünden hiç dışlandığınız oldu mu? Hani bir tabir vardır ya, düşenin dostu olmaz diye. İlk kaza yaptığım dönemde hani böyle ben çok arkadaşım var zannediyordum. Böyle etrafımızdaki eş dost hani çok şey zannediyorduk. Ama düşmeyince tabii bilmiyor insan. Gerçekten hani amcamın oğlu var. Hastanelerde aylarca bizimle birlikte süründü. Sağ olsun, Allah razı olsun. O şekilde destek olmaya çalışan da oldu. Ama bir sürü bir anda selam sabahı kesip bir anda elini ayağını çeken de oldu. Yani o zaman hakikaten ağrıma gitmişti. Çünkü senelerce arkadaşlık ettiğin, beraber büyüdüğün, beraber oynadığın insanların bir anda hani selam sabahı kesmesi insanın ağrına gidiyor. Halbuki ben ne yaptım ki? Ben onlardan veya bir şey mi istedim? Bilmiyorum. Tabii bizim hastalık da biraz zor. Çünkü sürekli insanlara yüksün. Çevrendeki insanlara yüksün. Bu kolay bir şey değil. Benim için de kolay bir şey değil. Hani dedim ya sürekli hastaneye gidip gelmemiz gerekiyor. İşte ambulansla veya evde sağlık hizmetiyle gidip gelemiyorsun. Zaten ambulans 112 götürdüğü zaman seni hastaneye bırakıyor ve geri getirmiyor yani. Orada kalıyorsun. Kendi imkanlarınla dönmen gerekiyor. O yüzden hani eşten, dosttan, arkadaştan rica etmen gerekiyor. O yüzden sürekli yüksün. Bu da bir günlük, 2 günlük değil. Ölene kadar. Belki yük olurum diye öyle yapmışlardır. Bilmiyorum. Kimseye de bir şey diyemem. Çünkü kimsenin üzerinde bir hakkım yok ki. Öyle değil mi? Kimse kimseye zorla iyilik yapmak veya kimse kimsenin zor gününde yanında olmak zorunda değil. Olana da Allah razı olsun. Şu an en çok istediğiniz şey nedir? Açıkçası 15 senede hani çok şey yaşadık, çok şey gördük. Hem insanlardan hem hayattan. Yani zaman içinde insanın içinde bir şeyler ölüyor ya. Yani dışarıya karşı artık hissizleşmeye başlıyorsun ve dünya hani şeylerine isteğin, arzun kalmıyor. Yani hani şunu istiyorum, hani şunun olması çok hani hoşuma gider diyeceğim hiçbir şey yok. Neden? Şu an ben ayakta olsam bile mutlu olur muydum? Onu bile bilmiyorum yani. Şu yaşadığım şeylerden sonra, gördüğüm şeylerden sonra, insanları gerçekten tanıdıktan sonra yani dışarıya çıktığımda ben şimdi arada bir hani nadir de olsa dışarıya çıkıyorum. İnsanlar bile değişmiş ya. Daha eski insanlar falan yok yani. O yüzden şu an hani olmasını istediğim bir şey, hani beni cezbeden bir şey kalmadı artık dünyada. Zaten hani yatağa bağımlı bir insan olarak hani ne isteyebilirsin ki yani? Çok fazla yapabileceğim bir şey yok. Şimdi evinizin hemen tam önü bir mezarlık. Yani bu sizin tefekkürünüze, düşüncenizi etkiliyor mu? Neler düşünüyorsunuz? Çünkü her an baktığında insan ölümü hatırlayabiliyor. Var mı bununla alakalı bir yorumunuz? Ya şöyle, mezarlık hani dibimizde hemen. Bazıları hani diyor korkmuyor musunuz falan. Biz de diyoruz valla ölüden korkmayın yani 30 senedir biz burada yaşıyoruz yani bir zararlarını görmedik. Bizim buranın nüfusu da yaşlı nüfus olduğu için sürekli benim önümden yani camın önünden cenaze arabası geçiyor. Arkasından cemaat. Tabii ki insan ölümü hatırlaması güzel bir şey ki zaten hani benim durumum da ölümle zaten hani sürekli arkadaş gibi yan yana
arkadaş gibi yaşıyorsun ama şöyle bir şey var. İnsanlar değerini bilmiyor ya hayatın, zamanın, sağlığın. Dünyalıkla ilgili kendisini kaptırıyor, tamah ediyor. Kimisi makam mevki derdine düşüyor, kimisi bağımlılık, para, pul derdine düşüyor. Ve hani zannediyor ki dünyadaki bütün parayı sahip olabilirsin veya işte en yüksek makama gelebilirsin. Yani sonuç işte cenaze arabasına seni koyuyorlar, getiriyorlar, 2 metrelik bir çukura atıyorlar ve biliyor musunuz kimse arkasına bakmıyor giderken. Yani sizin bankadaki rakamlarınız, paranız, makamınız, mevkiniz boş. Bu dünyada ne yaptınız? Ne kadar yaşadın? Ne kadar güldün? Ne kadar mutlu oldun? Veya kaç insanın hayatına dokundun? Ne kadar anı biriktirdin? Yani dünyada bence önemli olan bu. Yani mal, mülk, şu bu. Yani var mı hiç götüren? Yani mezarlıkta hiç ev gördünüz mü, apartman gördünüz mü? Yok. Hepsi 2 metrelik çukurda. Mezarlıktakilerin hiçbirisi aç değil, hiçbirisi de tok değil. Hepsi yan yana yatıyorlar. Zamanın ve sağlığın kıymetini bilmek lazım. Dünyaya seslenmek isteseydiniz ne söylerdiniz? Valla insanlık dediğim gibi biraz önce söyledim ya, bizim çocukluğumuz zamanındaki gibi değil. Eskiden bir samimiyet vardı, komşuluk vardı, akrabalık vardı, gerçekten vardı. Yani samimiyet vardı. Şimdi kimse kimsenin umurunda değil. Yani yan tarafta komşusu var, yan komşusu kim olduğunu bilmiyor, tanımıyor. İnsanlar hayat engamesinin içinde öyle bir koşuşturmaya başlamışlar ki durup düşünmeye, hissetmeye zamanları yok. Yani bir durup ben ne yapıyorum, ben ne yaşıyorum, ne için uğraşıyorum? Ömür bize bahşedilen bir hediyedir sonuçta. Ben bu ömrü ne için harcıyorum, ne üzerine harcıyorum? Ben bunu bir düşünmelerini isterdim. Çünkü 15 senedir ben burada hani bakıyorum kendi hayatım, eski günlerimi de bakıyorum. Hani boş şeyler için kendimi üzmüşüm. Hani çok basit şeyler için insanlar şimdi işte pireyi deve yapıp kavga, gürültü, birbirini öldürenler bilmem ne şu bu yani gerçekten hepsi boş ya. Zamanın ve sağlığın kıymetini bilsinler. Hayatlarını gerçekten uğruna değecek bir şey için yaşasınlar. İnsan para için yaşamasın ya. Bir ev almak için, işte bir apartman almak için veya işte bir makama yükselmek için yaşamasın. Gerçekten uğruna değecek bir gaye olması lazım. Bunun için yaşamaları lazım. Hani demin dedim ya hani beni artık cezbeden bir şey kalmadı. Çünkü bir 4 duvar arasında çok da fazla bir hayata karşı bir istek kalmıyor. Hani şunu söyleyebilirim sadece işte bir tek Beşiktaş maçları. Bir tek Beşiktaş maçlarında biraz heyecanlanıyorum. Hani Beşiktaş maçlarını izlemekten zevk alıyorum. Onun dışında hani dünyaya yönelik gerçekten deseler ki dünya al senin olsun benim için bir kıymeti yok. Hiçbir kıymeti yok. 15 senede neden hiç vazgeçmediniz? Valla bana diyorlar ki bizim burada da böyle hasta olan insanlar falan olduğu zaman bazıları söyleniyorlarmış işte şuram ağrıyor, buram ağrıyor, şöyle böyle falan diye. Hani diyorlar seni örnek gösteriyoruz. Hiç yani isyan etmiyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun diye. Birincisi Allah'tan gelene yapacak bir şey yok. İkincisi hadi diyelim isyan ettik. Kime isyan edeceksin? Yani sonucu ne olacak? Ayağa mı kalkacaksın? Bir sonucu yok. 15 sene kolay değil. Hakikaten tek tek düşündüğün zaman insanın psikolojisi bozulur ama zor zaman hakikaten kendi açımdan da değil sadece hani yatana da zor, bakana da zor. Ölmek istiyor muyum? Şu durumda 15 sene yattıktan sonra belki hayatla barışık olan engelliler de vardır ama hani ben dediğim ya sadece kendimi de düşünerek hareket etme durumum yok. Allah rahmet verse bugün Azrail gelse canımı almaya ben tamamım yani bence bir sıkıntı yok. Ama yaşadığımız müddetçe de Allah ömür verdiği sürece de sınavımız devam ettiği sürece de yapacak bir şey yok. Mücadeleye devam. Bir alternatifi yok. Peki sağlık sorunlarınız ibadete engel mi? Bilgisayar üzerinden zaman zaman hani açıp Kur'an okuyabiliyorum veya dinleyebiliyorum. Hiçbir şekilde idrarımı falan hissetmediğim için, boyundan aşağısını hissetmediğim için tabii sıkıntı. Sürekli temiz kalıp kalmadığını bilmiyorsun. Rüyada hiç yürüdüğünüzü gördüğünüz oldu mu? Bir rüya gördünüz mü? Çok gördüm. Çok gördüm. Yürüdüğümü ama nasıl diyeyim yürürken zorlandığımı görüyorum. Ama her seferinde de çok ilginçtir. Rüyanın sonunda nasıl oluyor bilmiyorum artık. İdrak ediyorum ve şunu söylüyorum. Ya diyorum benim hani boynumdan aşağısı tutmuyor. Ben yürüyemem diyorum ve ondan sonra yani rüya bitiyor. Uyanıyorum. Yani her seferinde aynı şey oluyor. Yani
Nasıl bilinç kendine mi geliyor artık nasıl oluyor bilmiyorum ama hani böyle yürüdüğümü görüyorum. Sonra diyorum ki hani ben yürüyemem ki diyorum. Yani boynumdan aşağısı felçli. Nasıl yürüyeyim? Bu şekilde. Bir şey daha söyleyeyim. Askere gitmeden önce burada bir tane kahvehanede çalışıyordum. O ara bir tane rüya gördüm ben. Peygamber Efendimiz'i gördüm rüyamda ama yüzünü değil. Böyle kıyamet gibi bir kalabalık var Kabe'de. Böyle Kabe'yi tavaf ediyorlar. Önde bir tabut var. O Peygamber Efendimizin tabutuymuş ve onu dolandırıyorlar. Arkasından da benim tabutum gidiyor arkasından. Dolanıyor böyle. Ama nasıl diyeyim ya böyle hani böyle bir dehşetli rüya görürsün ya. Yani normal rüya gibi değil. Yani bir şey oldum böyle kötü oldum böyle uyandım falan. Halbuki diyorum yani ben o kadar çok yani dindar bir insan değilim, şey değilim. Yani niye böyle bir rüya gördüm ben ne alaka? Ki aklımda da öyle bir şey yoktu yani. Dedim herhalde askere gidince ben herhalde orada şehit düşeceğim dedim. Yani o şekilde düşündüm. Sonra askerden geri döndüm. Bu kazayı geçirmeden yaklaşık herhalde 4-5 ay önce aynı rüyayı bak aynısını tekrar gördüm. Aynı rüya. Yine Kabe'de böyle kalabalık insanlar var. Önde Peygamber Efendimizin tabutu, arkasında benim tabutum gidiyor. O şekilde tekrar aynı rüyayı gördüm. Hani biz buradaki hocaya, imama falan da sordum ama tabii o da bir şey diyemedi. Hala da yani bir şey yapmış değilim. Yani bir manalandırmış değilim. Aynı rüyayı 2 kere görme. Ben senden bir şey rica edeyim Zafer abi. Biz şimdi sana bir dakika bırakalım. Biz de odanın önüne çıkalım. Sen şöyle kameraya belki söylemek istediklerin vardır. Belki annene bir mesaj vardır. Çünkü halini de görüyorum böyle. Gözlerin de doluyor. Böyle rahat da etmeni istiyorum. Biz bir dakika kapının önüne çıkalım. Daha önce de yaptığımız bir şeydi bu. Sen istediğini anlat sonra da bitirelim abi. Uygun mudur? Yani çıkmanıza gerek yok. Şöyle söyleyeyim yani sadece şu kadarını söyleyeyim. Ben kaza yaptıktan sonra işte boynumdan bir ameliyat geçirdim. Daha sonrasında göğüs doktoru ciğerime bakarken o sırada bir sıkıntı oldu. Kalbim durdu. İşte şok cihazıyla falan tekrar geri getirmişler. Gözümü açtığımda yoğun bakımdaydım ben. Yaklaşık 18 gün yani anlatamayacak kadar kötü bir şekilde yaşadım. Hani sürekli git gel git gel git gel yani ölümle hayatın kıyısında sürekli git gel içindeydim. Hani insan ölmek istemez ya. Hani hayatı tutunmaya çalışır ya. O zaman bir yani mücadele gerçekten verdim. Yani zor bir mücadele verdim. Ama şimdi şu yaşadığım 15 seneden sonra yani bazen düşünüyorum. Şimdiki hani aklım olsa hani hayatta kalmak için mücadele eder miydim? Hiç zannetmiyorum. Yani belki de en güzeli orada ölüp gitmekti ama bunun da kararı bizim elimizde değil. 15 seneyi çok fazla hani insan hatırlamak istemiyor. Kazadan önceki hayatımı sorsanız satır satır hatırlıyorum ama insan kötü şeyleri çok da belki beyin hatırlamak istemiyordur. Ankara'da 3 ay fizik tedavi hastanesinde kaldık. Tabii ilk başlarda insan idrak edemiyor ya. İşte ne bileyim 1 sene, 2 sene bilemedin 3 sene sonra işte ayağa kalkarım falan gibisinden düşünüyor. Ama Ankara'dan tekrardan buraya eve döndükten sonra hayatımın geri kalanını bu şekilde yaşayacağımı anladıktan sonra o zaman gerçekten yani baya kötü olmuştum ama yani kimseye de şu demedim. Gerçekten baya kötü günler geçirmiştim. O kaza anını hatırlıyor musunuz peki abi? O kaza anında direkt bilinciniz mi kapandı? Yanınızda vefat eden bir kız kardeş de vardı yanlış hatırlamadıysam. Ya şöyle biz hani yokuş aşağı inerken arabayı kullanan arkadaş vitesi 4'ten 5'e atmak isterken 3'e çekti. Arabada yığılma yaptı. Sonra bir anda araba şarampole doğru hızlı bir şekilde döndüğünü hatırlıyorum. Daha sonrasında ben gözümü açtığımda kapı açılmış. Vücudumun yarısı biraz böyle sarkmış dışarıya doğru. O şekilde uyandım ben. Daha sonra yanımdaki arkadaşla eşi beni dışarıya çıkardılar. Orada hani biraz yine sersemlik vardı ama hani bilincim yerindeydi. Çünkü 112 ekipleri geldiğinde ilk önce vefat eden o arkadaşa baktılar. Bu ex dediler. Hani onu duydum. Yani o zaman bayağı hani kötü oldum ben. Hani ex dediklerinde tekrardan bana geldiler. Beni aldılar. Ambulansın içinde zaten bir iğne yaptılar. Ondan sonra kendimden geçmişim. Sonra Dinar Devlet Hastanesi'nde dışarıya doğru hani sedyede koştururken biraz yani kendime geldim. Bayağı telaş içinde koşturuyorlardı. Oradan Isparta'ya beni sevk etmişler. Daha sonra da işte Isparta'ya gittik. Gözümü açtığımda Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'ndeydik. Kaza anında bir acı hissettiniz mi? Hani ilk kafamı çarptığımda kendimde olmadığım için herhangi bir acı hissetmedim. Daha sonra kendime geldikten sonra da bir acı hissetmedim.
Zaten bu hani acı hissedebileceğiniz bir şey değil. Zaten hani bağlantı kesiliyor ya. Bağlantı kesildiği için zaten hani yukarıya bir sinyal gitmiyor. Aşağıda bir acı varsa da bunu hissetmiyorsunuz. Hani kollarımda falan ufak tefek çizikler vardı ama o zaman için hiçbir şey hissetmiyordum. Hayalhanem Aslar Risalesi bölümünü izlediniz mi? Denk geldiniz mi ya da? Hayalhanem hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir sürü video izlemiştim. Gerçekten güzel. Zaten hani ben de bunu şu yüzden kabul ettim. İnsanlar hani eften püften şeyler için kendilerini, ömürlerini, yüreklerini tüketmeyi bıraksınlar ya. Yani siz de vesile oluyorsunuz bunun için, ne güzel. Yani bunun gibi bir sürü de örnek var. Yani hayat bir şekilde sona erecek ama elinizde olanlar sizden alınmadan önce siz elinizdekilerin kıymetini bilmeniz lazım. Yani çünkü Allah insana yani ne güzel bir vücut bahşetmiş. Bunun kıymetini bilmek lazım. Hani şu yönden bunu söylüyorum. Hani sana bir ömür verildiyse, sağlıklı bir vücut verildiyse, hani sana sadece gezip toz işte keyfine bak diye verilmedi bu. Vallahi teşekkür ederim. Hani ben de takip ediyorum zaten. Benden daha iyilerini de gördüm, benden daha kötülerini de gördüm. Allah duaya ihtiyacı olan, zor durumda olan kim varsa hepsinin yardımcısı olsun. Yani siz de bunlara vesile olduğunuz için size de çok teşekkür ederim. Olmazsa olmaz zannettiğiniz dükkanların içinde öleceksiniz. Bu işi bitirmezsem mahcup olurum zannettiğiniz atölyelerin içerisinde son nefesinizi verip gideceksiniz. Gençliğin de gidecek. Aldığın tatlar da gidecek. Heyecanın da gidecek. Tek tek gideceksin. Binanın taşları gibi her gün dökülüyorlar. İstesen de istemesen de. Allah aşkına o gün geldiğinde sizi, bizi ne kurtaracak? Bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab. Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.